kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sika nga ro dun ti makam mo amang ikampanya kanya kiti lugar yu lolit. Wan, sir! Siyak ti makam mo! Agbiro kanto iti kaduam, tapno ado ti malpas sa trabaho. At damot dagiti gagayim ko, sir. Isudalaangan ati ayabak. Di ka madanagan. Mangteda kiti budget nga aramatan nyo. Kentang danan da kayo. Ay, nawaw. Ay, agyaman ak unay, sir. Lalayangan nyo ti mga kampanya kanya. Bareng mga baka kiti lugar yu. Di kay madanagan, sir. Siyak ti makaammo ka na kayo. Ado ti amamok ijay. Itapay lang ka mariknak ang mga bak kayo ni ti lugar may. Malagsa ka naglaunay iti daytaan ng ngeg ko. Kahit kaano kayo amang rugi ngay. Inton umay alawas, sir. Kasaritak pa'y dagiti ko kumarek no mayat da amang ipurdiya. Okay. Kontakan nagtuno ka sana. Wan, sir! Ariglado! Asino jay kinasaritam itay Beltran, anak ko. Nilolit na nang. Anyang iti may naimbaga. Nagsaritaan mi ti may papan iti trabaho nga aramidan da. Ay, no kasta. Tangda namay. Uwan nang. Iso ti mga kampanya kanya kiti lugar da nanang. Ay, no kasta. Nanayunan manan titangdanam. Kapilitan nanang. No kasapulan nga aramidak da ita tapno mga bakak. Tapno maituloy ko tagserbi. Aramidak nanang. Kita tapilyam na imbag dagiti tao apagtalkam anak ko. Nangruna ket nagan mo ma ti ikampanyada. Uwan nanang. Di kay madanagan. Palagiplaeng anak ko, narigat ti agtalag iti uray asino man. Aklunan tayo man wano saan, adda dagiti tattao a kwarta lang ti kayat da. Mari Paula, awan ka di ti pakipurdiyaam? Awan pa'y nga rod Mari Lulit. Nalpasan ti paparamid ni Sir George kada kami. Amangan kunak no kayat mo ti makipurdiyaken ni Beltran, Mare. Kasapulan mi ngamin ti kadwa. Anyang iti maaramid, Mare. Ay, dala ka lang, Mare. Mangiwaras tayo iti polyetos. Manungay ti tangdan tayo, Mare. Ay, basta da, Mare. Di ka madanagan. Tamabayadan tayo, mat. Makapasyar ta pa iti sa bali a lugar, Mare. O sige. Kayat ka di asawon day ta, mayat ka, Mare? Ay, uwan, Mare. Pagururayak, no addamanan ipaaramid ni Sir George. Ay, mangrugi tayong arudan ayon tong bigat, Mare. Alas 7 nga agrubot tayo. Agrubwata kung tatang. Nay, kunak man no awan di pakipurdiya amita anak ka. Makipurdiyak iti boss ni Mari Lulit, tatang. Sino abus na? Ni Sir Beltran, tatang. Mangiwaras kami iti polyetos. No kasta, mangi kampanya kayaw iti politikaw. Sumuro takayat ko ti makipurdiya, tatang. Awanan ti daduma pay. Di kay madanagan, tamatangdanan kami mat. Ay katsika ati makamo anak ko. Ay nangaw, kayat ko tatang. Isupay mat ti tangdan ko. Jakmat kayat ti agil ilad laang dito'y balay. Adumat gayam ti tao dito'y Mari Lulit. Wen amare, ta dito iti pag-uumungan da. Kasta gayam.
Italaang ang makapasyar kay ti dayto a lugar. San ka day, Maray? Wan, first time ko nga agpaiso, Mare. Kunak tumot. Iso ha, husto lang nga si Murot ka. Iti pa nagkakampanyami, Maray. Adda ti sweldo. Makapasyar ka pa. Iso na lang ata masapul ang magmag na tayo iti adayo. Nang runa kit awan kalsada. Ang okay lang, taado mo ti libre. Ayun Maray. Iso sumurot kan tumanan. Intun sumaruno, Maray. Ay, madamag ko man gayam, Mare. Kaano nga iti sweldo tayo? Kwa, linawas nga agpasweldo ni boss. Ay, nawaw. Mayat nga ron, ano kasta, Mare? Maala tayo, adagos tinangdan tayo. Kumusta mo ti panagkampanyayaw nga'y anak kaw? Mayat matpi man, tatang. Nabisitak dagiti barangay dito'y lugar tayo, adyak pa'y nabisita. Kahit aging gakano nga'y ti panagkampanyayaw? Ay, dahito tijak nasaludsod iti kumari ka, tatang. Tilaang may papan iti sweldo mi iti sinaludsod ko. Linawas ka no gayam nga agpasweldo ni Sir Beltran. Ay di mayat. Maalayo adagos ti tangdan yaw. Kahit manungay mo ti tangdan yaw, iti may sangal daw. Saan mo't anay baga ni Mare, tatang? Ang panagkunakakot, minimum lang. Ay, usto nga rod. Kasla nakipurdiya kamot lang ijagardain. Wan, tatang. Sige, umuna akong amaturog. Nang restaurant kami kadagijay kakadwak, sakbay anaghawidak. Iso anabsugak pay laeng. Pang-inam nga daw ko itan, Mari Lulit. Uray siyak mutlaeng, Maray. Maala tayo nga tatitangdan tayo inton bigat. Ay, wan. Mapan ko alaan ka ni Sir Beltran intun malam. Tapno ready maiwaras intun bigat. Ay, nasayahat mo't nga ron no kasta. Adamanan may gatang iti bagas. Muna? Ay, Maray, ni Sir to umawawag. Panawan ka pa'y ata, sung batak man to'y awag na. Hello, Sir. Na, ni Sir Beltran laeng ti kasarita na. Nga masapul ka nung umadayo. Apay nga tao. Itay pa'y ngagsarsarita da iti cellphone. Ay, di nasayaat. Umasidagak tapno manghag ko. Aday ta, agpwesto ak ditoy. Ngamdyak ipadlaw amang manghag ko ti pagsarsaritaan da. Ay, wan, Sir. Sa nga pulo kami ang nagtrabaho. Bali, 500 times 70 tangdan ti may sa tao, Sir. Ay nawaw, sa nga pulo ka na. Wan, Sir. Kumarit tinatuma. Kasano ko man nagbalin na sa nga pulo ko, inam kami laang mat. Ni Mari Pilang, Siak, ni Mari Lulit, ni Yuli, ni Hilda, kanila kay na. Wan. Okay, Sir. Nalay May na talaga kanto tayo alaan ta itong kumari ka. malam. Sobra matimbaga na. Bye. Dakal ti kupit na nga raw. Ta? Eh. Ano ka aram nito, Mare? Ay, kumare, natinag ko nga ti bracelet ko, mare. Anya? Uon, mare. Naimbag ko nam ata nakitak matla dagos. Sapay ada sentimental value da ito'y a bracelet kanya. At ti tangdan mo, Mari Paula. Oh. Ay nawaw. Da ito'y laang titangdan ko, mare. Wan, Mare. Oh, apay ka di. Amangan ko no nagkamali ka lang, mare. Ay, saan, Mare? Dahita talaga ti tangdan mo. 3,500 ko mati maawat ko, mare. 7 days times 500, mare. Ay, sumot lagayam 300 laang titangdan tayo, iti may nga aldaw, Mare. 7 days times 300. O, ke 2,100, Mare. Kaya't naasawan day ta, husto laang atin titkukin ka. Ay nawaw, 500 per day titangdan tayo saan aya, mare. Mare, nagbahalo ti kapanunutan ni Sir, ta adu tayo ka no. Anya? Uy, di kan agreklamo, Mare. Tinapatag, adda tinaawat mo. Huh? Nakipurtiyak lat ako man iti sa bali, mare. Ay, apong, nagadulaki din na reklamo.
Ti kunam kit de, awan pa iti pakipurdiaam. Pagyamanam kit di amare. Ta addamo tinaawat mo agunggunam. Ay, talaga day dyan marilulit. Di mo makonsinsya mat. Nay, apay, anyat na pasamak anak ko. 2,100 lang tinted natangdan ko iti 7 nga aldaw, tatang. Anya? Tinangag ko sa ritaan da ka ni Sir Beltran, 500 ti may isang aldaw may. Hanggang 2,100 lang tinted na kanyak. Ay, didakil mo't ati kupit na no kastalang. Ay, wan tatang, doble-doble ti kupit na. Innam kami lang ang nagtrabaho. Ngam sa nga pulo ti imbaga na ka ni Sir. Tidakas na pa'y, kinasayan na ti 500 at ang danmi ko may ti may isang aldaw. Ay, una yan, di kasta nga aramid na siya tao. Ay, addan to aldaw na tatang. Awang babain na amang mga ni tinagbanugan ti sabali a tao. Ada ka din ni Sir Beltran, madam? Ay, nanak ko namlatakan niya ko, nakaw. Apay, anya ti masapul mo iti anak ko. Ay, adalaang man kayat ko sa ludsudan, nana. Ibagam noan niya. Ang mga numasong batak. Awan ngamin ni Beltran, tada tinapananda a lugar. Ay, kwa ngamin, nana. Kinasarita naktigayam ko, no kayat ko kano ti makipurdiya. Ikampanya mi kano ni Sir Beltran. Kahit, Ita, nagtrabaho kami iti 7 nga aldaw. Innam kami ang nagiwaras iti pulyetos kan nangikabit iti tarpulin. Idi pa nagsusweldo. 300 per day lang matintad ni Mari Lulit kada kami. Ta nagbaliw kano ti panunot ni Sir Beltran. Jakpat siya na 300 lang ngamin. Nangag ko a 500 per day tinagsaritaan kan ni Sir. talaga mo ta 500 ti may nga aldaw. Kaya't naasawan da ita. Kinupitan da kayo, ti kumariyo. Kunak tupay kat. Anya nga minantay ko nam itay. Inom kayo ang nagtrabaho iti lugar yaw. Ay, wan madam. Innam kami ang nagtrabaho idi na palabas alawas. Sa nga pulo ka magkunan ni Lulay. Ay, inulbudan na kayo laang, madam. Dakkel di kupit na. Awan ko matibibiyang ko. Nasakit lang tinakam ko. Tadi na inted di husto at ang danme. Saan laang mo't nga iso ti mabambanaw? Bayam, kasaritak to ni Beltran, maipapan iti day taabanan. Ay, sa dino mo tinagapo ang manakaw. Itayan da Sir Beltran, tatang. Ay, nawaw. Di mo ibaga nga impulong mo tigayim mo. Ay, kasta talaga tinaramid ko, tatang. Ay, unay ka na nako. Naguli magkalata ko man. Nasakit nga rin tinakam ko amang pampanunot, tatang. 7 nga aldaw nagtrabaho ak. Ngam sabali tinagnumar iti nagrigatak. Ay, saan ang mabalintikas jay tatang? Maawatan ka. Nga maririn tumananday ta no maamuan ti kumarem. Asi ka tinangidanon iti busna. Ay natatang, basol na matlaang no apay nga inaramid ko tikas jay. No inted na lahang ti husto at ang dan ko, di mayat ko ma. Adaman ti madlaw ko, nanang. Anya day taamadlaw mo, anak ko. Limabas kami iti lugar dalolit idagsapa. Kat nakita ka ba sitla ang tinaikabit at tarpulin? Diya ka mo no naiwaras da nga ta amin ti pulyetos, wano saan? Anya? Wen, diya ka mo na niya tinapasamak. Ti ko na kanyak. Aduda ang nagtrabaho idi napalabas alawas. Sa nga pulo da ka no. Ngamnukit kita kaslasaan mo't at trabaho ti sa nga pulo at tao day jay. Ay nukasta. Pudno nga ron ti may imbaga ti kadwa na ang nagtrabaho. Anya tindanon da kada kayo, nanang. Ulbudan na kadayjay alulit, anak ko. Sana pudno asa nga pulo da ang nagtrabaho. Tasigon iti source ko, ket inom dalaang ang nagtrabaho, idi napalabas alawas.
Anya? Saan laang aday ta anak ko? 300 laang tiinted na tangdan dagiti kadwa na nagtrabaho. Ya. 500 per day ti saritaan yaw. Saan ka day? Una yan. Saan mo't gaya mamapagtalkan day jaya tao? Sabado inton bigat anak ko. Kita tama nga no umawag ken ka, kaulbudan na ka. Bagbagaan mo't laang. Kasano laang ano, patsenda at 300 laang titangdan da iti may sangal daw. Ay, ang mga no si kapay ti madadaal. Gapo iti aramid ti tao at tangtangdanam amang ikampanya ken ka. Hello, Lolit. Sir, mabalin nga umay ko alaon titangdan mi ita alawas? Una, umay ka lang dito balay. Ay, agyaman ako nay, sir. Dusi kami ang nagtrabaho ita alawas, sir. Ibaga ko na atap no hamuyaw. Wen, basta umay ka lang dito balay. Ta dito itan nga agsarita. Okay, sir. Umayak to, inton malam. Okay. Bye. Talaga naturod day ta a babae, anak ko. Bayan nyo lang nanang. Kasaritak to itinalapat no umay dito'y balay. Sir, adakon. Ala, agtugaw ka Lolit, tagsarita ta. Agyaman nak, sir. Pudno ka di tinadamag mi? 300 per day laeng kanot itid mo kadagiti kaduam nga kampanya. Ay, kwa, sir. Ibagam di pudno kanyak Lolit. Ay, uwan, sir. 500 per day ti saritaan ta. Saan ka di? Uwan, sir. Apay di ka nagtungpal. Ti ko nam kanupay, ket nagbabawi ak. Iso at 300 per day laangan. Saan lang nga day ti basol mo? Nainayo ng pa'y ti bilang dagiti nagtrabaho. Imbes nga indem kayo, sa nga pulo ti imbagam kanyak. Agasong nga day ta. Ay, pasensya kayon, sir. Limabas kami madlang iti lugaryo iti napalabas ngal daw. Ket man manula ang titarpulin ko ana ikabit. Mang panaknaklaang, nga ululbutan nak. Ay, pasensya kayon, sir. Nailaw anak lang. Bayan yaw, saan na maulit, sir? Talaga asaanan na maulit. Ngamin, sukatan ka. Isardeng munti ag kampanya, tagsapula kiti kasukat mo. Siyak ti maibabain, no kasta ti galad mo. Ited mo matla ang ti kurang asweldo dagiti kakadwam. Tapno malpasan ti saritaan. Diyak kayat ti isyo. Awanan ti pagtrabahuak, mare. Naragsakan, iti naramid mo, Ay nawaw, apay asyak ti pabasulang mare. Amo! Maisa ka kadagiti nagpulong kini, sir. No siyak, jak ilibak day ta. Siyak ti may saan ang hidaanon kadakwada. Ha! Kunak tumat! Managapal ka! Ay, saan ka nga papalan, mare? Nasakit lang tinakam ko, takinupit mo titangdan mi kuma. Ti kunam ka nagbabawi ni Sir Beltran. Iso at 300 lang ti may saldaw. Ngam inuulbod gayam day jay. Rungmob ka, mare. Naa! Ha! Adan to ti aldaw mo! Itad mo kay di ti kurang titangdan may. Sika lang arudan ti dakas ti aramid na. Sika pa'y ti kasta ti ugali na. Paginteresam mo ti nagrigatan ti pada matao. Uray pupuotam, mare. Saan ka nga agprogreso iti biyag mo no kasta ti aramid mo? Na! Ha! Pagbabawyam day tangay naramid mo, kunak manay! Ay, awan ti pagbabawyak. Taawan dakas ngay naramid ko. Awan ti tawa ginundawayak, mare. Sigakit di Kita ka inikat na kanti politiko abos mo. Kasta ngamin ka tigalad mo. Idadawn mo malaang ti tao nga ikamkampanyam. Ay, nawaw! Aramidem no anya ti maiparbeng. Di mo tagikwaan ti nagrigatan ti padam a tao. Ti para kini Juan kat para kini Juan laeng. Ti para kini Pedro kat para matlaeng kini Pedro. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo.
para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.